Syarat taleuek pertama beulakoe. Lakoe nyang mukallaf. Nyang keudua, beuna lafaz. Taleuek ngon niet hana jatoh taleuek. Ya. Taniet tataleuek, nyan hana jatoh. Nyang jatoh deungon lafaz, walaupun hana taniet, nyan lafaz sareh. Nyang meuhajat keu niet, lafaz kinayah, sindiran. Kaya uma geude. Kaya woe bama geude. Bèk lé na kah rumoh nyoe. Ya, nyan banmandum bukan lafaz sareh untuk talak. Itu semua lafaz sindiran, boleh dipertanggungkan untuk talak, boleh dipertanggungkan untuk bukan talak. Jadi jeuet tayue jak woe, tayue jak uma jisiat. Jeuet bèk iduek lam rumoh uroe nyoe, jadi macam-macam jeuet taterjemah. Maka meuhajatlah kepada niat. Itu kalau lafaz kinayah. Jadi ketika lakoe si jikheun, nyan, bèk lé kah ngon lôn, nyan oleh, peue kheun geuchik, beutôi ya lapor bak geuchik, Teungku Imum. Nyan payah geuhôi lakoe, peue na ka niet ka taleuek ikah, ka ucapkan lagèe nyoe. Meunyoe ikheun cit lôn niet lôn taleuek, ha, nyan ka jatoh. Meunyoe ikheun hana lôn niet lôn taleuek, peue cit ka niet? Oh, meuka lôn kheun laju, hai lôn ngieng lé. Ha, berarti nyan hana jatoh taleuek. Kemudian ada syarat yang ketiga. Syarat yang ketiga, mahal. Peue makna mahal? Tempat menjatuhkan talak. Jadi, na ureuëng teumaleuek, yaitu lakoe, na lafai taleuek, nyang keu lhèe na teumpat peujatoh taleuek. Ha, na lakoe, na lafai, hana teumpat. Soe tataleuek teuma? Mahal, yaitu tempat menjatuhkan talak, yaitu isteri beuna peurumoh. Meunyoe hana peurumoh, ha, keu tateumaleuek yue sidroe di nan. Hana jatoh taleuek, sabab hana peurumoh. Dan jika ada ia isteri itu di dalam iddah raja'i sekalipun. Jadi, walaupun peurumoh geutanyoe teungoh geumeuidah, tatamah lom taleuek, nyan jatoh lom. Bila iddah raja'i, meunyoe iddah bain, pane teuma lom. Ka lhèe ka, hana paléh tatamah. Iddah raja'i, ureuëng agam italeuek peurumoh satu. Ha, sedang isteri beriddah, ditambah lagi satu lagi. Ka dua. Sedang beriddah ditambah lagi. Ka lhèe. Ha, karena peurumoh, walaupun jih dalam iddah, mantong di dalam kekuasaan suami. Maka jatuh talaknya isteri, ha, jika disandarkan talak itu baginya isteri. Ha. Atau bagi suku-sukunya isteri yang terhubung. Makna terhubung, tersambung dengan dia isteri. Jadi, syarat mahal bunoe, teumpat tapeujatoh taleuek, beupeurumoh teuh. Berarti han sah tataleuek peurumoh gob. Han sah tataleuek peurumoh inong nyang gohlom tameunikah. Han sah tataleuek peurumoh nyang ka maté. Nyang meunan, karena nyang ka maté kon peurumoh dilée. Kiban nyang ka maté nyang peurumoh. Kon. Na inong teuh ka maté, kon peurumoh tanyoe lé. Kon, pane peurumoh lé. Tataleuek teuh. Nyan hana jatoh. Ah, kon peurumoh teuh. Nyoe meunan cit. Istri orang, ya, perempuan yang belum dinikahi, itu tidak jatuh talak. Disyaratkan tempat menjatuhkan talak itu adalah isteri. Walaupun isteri itu di dalam iddah talak raj'i. Jatuh talak. Atau dia menjatuhkan talak pada suku-suku tubuh istri. Tangan engkau saya cerai. Nyan suku tubuh. Kaki engkau tertalak, lagu. Itu jatuh talak juga. Jika bersambung atau jika berhubung anggota itu dengan tubuh istri. Ya. Walaupun bulu. Ôk peurumoh. Ya, ôk kah kutaleuek. Meunyoe mantong ôk nyan meusambong ngon ulée. Walaupun satu lembar sekalipun. Ya, jatuh talaknya. Atau kukunya. Ya, atau darahnya. Atau giginya. Nyan ban-bandum jatuh talak jika masih berhubung dengan istri, dengan tuboh peurumoh. Meunyoe ka putôh, nyan hana lé jatuh keu peurumoh. Ya, ikoh pha peurumoh, nyan pha nyang ka teukoh kutaleuek. Nyan hana peue-peue, han rhot keu peurumoh, rhot keu pha mantong. Nyan anggota tubuh yang berhubung atau suku tubuh berbeda dengan fadlahnya istri. Peue fadlah? Seperti air liurnya, ya, atau maninya, atau susunya, laban, atau peluhnya. Seperti kata suami, "Air liur engkau," atau mani engkau, atau laban engkau, atau peluh engkau itu yang tertalak. Maka tiada jatuh talak, karena itu semua bukan suku daripada tubuh istri. Ya. Jadi, ie babah, ha? Ie susu, reuôh, nyan hana geukira suku tuboh. Ha. Jadi, taleuek nyan hana jatuh. Yang jatuh suku-suku daripada tubuhnya. Itu syarat pada mahal. Kemudian yang keempat, syarat pada wilayah atas mahal. Makna wilayah, istri itu ada di dalam kekuasaan orang yang talak. Ha, nyan makna wilayah. Ha. Na lam pemerintahan lakoe. Syarat pada wilayah atas mahal, hendaklah ada mahal itu milik bagi orang yang mentalakkan dia. Ha, nyan lagèe bunoe. Peue? Lakoe beubeutôi peurumoh nyan di bawah kekuasaan gobnyan. Maksud jih, milék gobnyan, bèk peurumoh gob. Peue milék? Yakni milék manfaat. Ha, ureueng inong nyoe milék manfaat, kon milék lagèe milék harta. Ha, meunyoe milék harta jeuet tapeubloe. Nyoe milék manfaat, untuk tueng manfaat mantong. Ha, ureueng inong untuk dimanfaatkan. Manfaat apa? Mengandung anak kita.